Ahi. Exam hin chai a hung potdoh kahin. Kaloi hon abol nalai uvin. Tulai sung ka exam jeh in video kan bol khapon. Chunga hum nalai uve kaloi ho. Kei hin kan chai masat pen ahin. Hiche chu hung doh kahin. Exam bol lai hi kisei mo lheh in. Exam jeh in video jong kabol man pon. Tua pat a hi video hung lut jong jong kit ding ahitai. Nom u kal kan ngah lel jin, video sem kal ka ngah lel jin hinla. Isei ma bangin kachate toh kei toh exam bol kahiu le video jong kan bol man pon. Chukah lah hin kimanchahna ti chu, Pathen thusei a kachena ho, ahilou le lasa kachena ho, phabep khat jong video kan pe man tapon. Ajeh chu program iche jongle, ihung lhun le lekha sim ding toh itoh. Hiche jeh in video kahin bol man poi. Tua pat a hi hung kibol pan ding tai ti chu neokhat kahin sei ahin, kakipah in, adeh in kei hi lhasam kahin, phat masan jong ka school kan vetsah talhon in kasei tan. Kalhum ding hinam ti chu kakipat chun, lhasam tah a kipan kahin, kakailhung na ding o ti jong kagel in, veise kihi jeh in hijongle, Pathen jal in, nu le pa taopehna, insung mite, ahilou le iloi ipai khat le ni ihe hon eitaopehna jal jong hintin, Pathen in nasatah in ma eipui in, kakai til a pat in, tuni exam kachai ni ahin, tuni chan Pathen in damsel in eipui lhung in, kakipah in, kei hi kagel ji le, hitabang kahi nunga jong lekha kasim a, akham kham a mi dinmun hi hijongle, diploma cha hijongle, hitia kalsong a lekha kasim dan ho kavet ji le, kei boldoh ding chun kilom kasa ji pon. Pathen in hattah in ma eipui ati hi kamu in, maban a jong program taitah a um ahin, hiche ho jong kan vetsah ji a, chule kalasahna ho jong kan vetsah ji ding ahin. Adeh in jong maban a hin la ni thensu ding aum in, hiche kathensu na ding ho jong hi ipi ti kagon ham, ipi ti ham ti ho jong hin vetsah nang kating. Pathen in ma eipui a, exam jou thei a kaum jeh in kipa thu kahin sei in, kisong lel tah a kaipan kahin, Pathen in hattah in eijosah e ti chu chomlam a kahin sei hihen lang, kagari jong kakaina, kei le kagari ana veu hite. Neisop theng dingin, kei gari vang chun ahet jeng diu ahi. Hiche hoiche pen ham ti chu. Tin gari kigol in, kei hi achai masapen kahi kati bangin. Kaloi ho hi thipchat a che achung langa khu lekha exam abol nalai u ahi. Lamkah a boina hahsatna ti chu gari kisuh lou jeh in boina hahsatna toh ji jong leng tuni chan hin ache hamham in kalhai phat le anung lang hi kiloh hen hun jin akang hi mihon na gari anti jin. Ahivanga chu ama ngaina hin akisuh mo hilou ahi. Gari jong kalung asen, chea hi Thingkangphai a pat a Chisalbung chan hi, hita chu kakalson jia, kakalsonna kenga pang ahi e, ka Bible simna. Kakipah e.